isiginnaarussi, takusassaqarpusi, tusagassaqarpusi. Tamatta meerannguusugut, erinarsortarpugut, isiginnaarluarniartaqaaq. Susoqassavami ila qujasaarutinik, imaluunniit titartagaqassava? Haluu tamassi. Ullumikkut isiginnaagassarput ukiut tuusintit missiliorlugit matuma siorna pisimasuutinneqartarpoq. Tassalu anngannguujunnguaq. Taamani inuit nunaanni inuit issunik ujaqqanillu qammalinnik illoqarput, piniakkatillu malillugit inuupput. Aanama anngannguujunnguamik oqaluttuuttarpaanga, aamma aananga aanaata oqaluttuuttarsimavaa. Taamaalillunilu oqaluttuaq taanna allaat naggueqatitta Alaskami Canadamilu aamma oqaluttuaatigivaat. Atagu isiginnaariartigu. Qangarujussuaq inuit nunaanni piniakkat kisiisa inuussutaagallarmata, amii kisiisa atisarineqartarallarmata, orsumillu kiassaateqarlutillu qaammaqquteqarallarmata, anngannguujunnguaq anaananilu ataatanilu nunaminni eqqissillutik inooqatigiipput. Anngannguujunnguaq qatannguteqanngilaq. Ataataa piniariarluni aallaraangat anaanaata kisiat ilagikkajuppaa, taamaattumillu qujagisareqalugu. Aammali nunaanni najugaqarputtaaq tunersuit, nunap timaani najugaqartut inorujussuit kutallutik oqaluttartut. Maannalu takoriartigu ullut ilaanni anngannguujunnguaq qanoq pineqarnersoq. Aqagu ullaakkut kanunga avammut qarmajartorumaarpunga. Puisilissuussoorngaasi. Suu. Puisersuit aikkua. Puisersuit. Anngannguujunnguaq! Ha? Paamik qajaasaartunnguit. Anngannguujunnguaq! Ha? Anaana pikkorissuutinnguaq. Qajartaartussannguunerpusi ataatat oqarfigissavara. Qajartaarteqqullutit. Anngangujunnguaq. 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 Nalaami Anngangujunnguaq. Ullumi tamaani soqutinnguaqilerpoq. Illit toqussimavat toqussaqaatit. Naamik, qanoq aamma uanga toqussavara. Ullumili tamaani sumut pinnguaqilerpoq. Illit toqussimavat toqussaqaatit. Atali utaqqilaagallarta, angakkut isumasioqqaalaagallartigu. Nassaanngippat toqukkumaarparma. Angakkut arpaapallalerpara. Paasivara tunersuit tigusimagaat. Qaa, ujarniarsiuk. Qaa, ujapallanniarsiuk. Sumiittumi nassaaraagit? Aap. Taannaqa taama ilimagalugit. Aasanna illerujussuaq. Maani unnusseriarlugu unnulerpat atorfigiumaarparput. Aap. Takukkit aakakkorsuit. Ersiinatsit. Iseqqallutit sinnassarniakkit. Iseqqat unnuap kiffai. Sinissiummik siussigitsi. Tunersuit isersui siussui pulallugit. Uernalerseqisigik. Sinilivisseqisigik. Iia. Iia. Tutuutuppimmi. Nikituutuppimmi. Naagga. Angittatsinippit? Aappi. Anaanamut angerlassaanga. Unaagik angittatsinipput. Naagga angittattanngilatit. Pavanngaannattuaq kutigiaraattarpoq. Tunapaalaartuammi taavaana. Angakkoq, pujorsarniaat. Samanngaannaq imaannarsuarmit pujorsuaq majorassaarli. Arferit puisillu, timmissat aalisakkallu, pujorsuaq supoorsiuk, ussikkassuarmik putseqili, tunersuit tammaqilit, uteqilit, iia, iia. Itsaama tinilimmigavit, aamma una tinilimmigami. Aamma uanga tinilimmigaama. Sumi tinileraavit? Taami anngaannguujuk. Angagujunnguaq. Aajunakkullu. Ukipiliivittoq tamanna. Tunersuit pavani. Allarsuani oqaloqateqartassanngilatsit. Kippitamaarpara. Tigugaminnga pavaangaallunga. Allatut ajornaqaaq. Qeqertani avatitsinniittut nuuttariaqarpugut. Ilumoorputit. Kingorna angagujunnguaq tunersuit aallaruteqqissanngilaat. Ilumoorputit. Qaa poortuiartorniarta. Qaa poortuiartorniarta. Qaa angagujunnguaq. Angakkoq. Angagujunnguaq naak. Angagujunnguaq. Angagujunnguaq pikanngilaq. Naa. Aana ittortuaq, ittortuaq aana. Attatsimapput pikanngittat. Aamma ititit ilimmigaagut. Aamma itsipalaagatit ilimmigaagut. Tuummiuna sinilimmigatta. Immaqaana tukattuttuugatta. Naakka kutattuttuugatta. Angagujunnguakkut angakkuttuuttut. Ningiunnguatalu kapiattattut. Itsigiitimaagaatigut. Tamaaniikkaluarpata. Tiguttuugut. Pukuttuugut. Nigitagaluarpagut. Kingorna tinikkinnianngilagut taamanikkunnittaani. Kingornagooq Angangujukkut nunaminni ukiinngillat. Angangujunnguaq isiginnaareeratsigu silamiut isiginnaagassiaanniit qilanaartuusigissaagut. Isiginnaagassiaq ateqarpoq Arferup tarninga uummataalu ikumasoq. Tassalu Tulukkap avammuinnarsuaq timmilluni misigisai naapitaalu pillugit oqaluttuaq. Nuannisarluarisi. Samunga, samungassuaq imarpissuaq qulaallugu timmillunga. Nipitusaasara ujarniarpara ujarlugu. Assassara, qanorsuaq timmisinnaavutit nipimik ujartoqinak. Anaana, paasinngilarma. Assassara, paasivakkit. Kiap allat paasinerussammatit. Paasinngilarma. Taanna nipi imaattortoq ornilerpara, tigilerpunga. Anaana, ernerit oqalukkallaat. Paulaanka. Sunaana. Ernerit oqalukkallaat, nipinngooq ujarlugu aallalerpoq. Suna. Soo. Illit una peqorsakkat, qaa, oqalukkallaat. Ajunngita. Aali, ataataaniaraluartoq. Soormi utisakkaarpoq. Paulaanka, illarsuarmiuna pilerisartartorsuugakku. Tuule, tuule, sasa. Taquassannguaniluunniit tigunnginai. Tuule. Nisso. Tuule, asasara, utisakkaarpoq. Qanoq ernumatigissagaluarpa? Massakkorpiaq kisiat takugaluaruninga. Naa, qanoq tarngassimaartigissagaluarpa? Anaanannguaq. Ipina? Uanga? Uanga pivinga? Naamik, oqaaseqanngilanga. Oqaloqatiginissannik piffissaqanngilanga. Sooruna ulapeqaat? Maanga milaarallaat, una takulaarallaat. Sunaana takutinniarit? Maanga aveqqaarlutik takussuat. Naamik, uanga piffissaqanngilanga. Qangeqqaarlutik. Naamik, piffissaqanngilanga. Ajunngilarmi. Maannakkut takumaarpa. Takus. Takus. Nämen tokig dåren. Går Kanna. Han är mitt ute på havet. Du ska ju vara denna du. På land ju så. Ingen kan ju ha en massa döda korpar liggandes henne och denna för helvete. Och lag det här. Lag det här. Och det med samma. Lag det här till Grönland bara. Förresten, har du något visa då? Och i så fall utom vem? Nej, inga det heller. Hörde pojke, Mokin, det här blir inga något bra något det här inga. Vänta, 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 vänta. Du kan inga försvinna bara sådär där, eller?